Yog kuv quay ntej os. Npluaj tsis npluaj? Npluaj tab mas tso tag kis koj twb tso tsheb kiag xwb. Muab dav ib lub xwb. Kev pem tas li, tej los tsis no li ob leeg. Tau tsheb koj xwb los? Koj tus no koj thaum los no me pais tau tsis tau tus. Muaj tso tsheb no yog. Qhov qhov kib qhov qhov li ha. Yog, haus ceb los tsev. Tag tsav lug tag li txug kawg, ob tsev nkaus nyeeb rau li vaj neeg tso. Ntau nyag khub neeg khub xwb tseem tas na, nkaus nyeeb rau li vaj zog. Qab tab kawg qab leej tsho sov yog nrau li yeej los rau leej tsis kawg, ob tsev tso. Yog ntau nyag khub neeg kawg khub xwb tseem tas na na. Ntau nyag khub neeg kawg khub xwb tseem tas na, leej tsis kawg, ob tsev leej li yog wb tso. Yeej tso nyob nkaus nyeeb rau li vaj zog no txug tseem tas rau li tub kawg. Nkaus nyeeb rau li vaj zog pog rau khub neeg khub xwb tseem tas na, tag plas rau lug tag li tag kawg nkaus nyeeb rau li vaj neeg tso qab tab qab sov tso. Nrau li yeej os li rau kawg nkaus nyeeb rau li vaj zog. Na lub li hauv kawg, heev kawg tsis kheev lug kab xeeb so yoog lug yeej lug txwb tsus li tsis no. Koj tais nkauj nyab nraug sawv ntaus hauv xwb ces, ntaus hauv xwb na. Qhov no ces nkauj nyab nraug vau ces, nkauj nyab nraug vau sawv ntaus hauv ces me ntaus hauv ntej na. Qhov no ces yam kuv tsis hais, xub pem tas xub kab kab xwb. Hais ib lus ua cas los hais tsis hais los cas ni xwb. Lúc anh quay anh phải bình tĩnh, từ từ quay thôi, lúc anh xem ấy, anh sẽ xem. Đấy, còn anh quay nhanh như thế, đặt nó lừ lừ như này, anh xem có kiểu mình có xem ấy, hiểu chưa? Đúng rồi, quay nhanh khó xem. Quay nhanh nghe, ví dụ như mình lắp lư lư như cái máy như này thì lúc mình xem thì kiểu nó mờ mờ ấy. Kav yuav feem tsuv xwb kag. cov Hmoob ua li rau es mi kuj cov lug kib kuv na kuv twb nrag tau no na ib yog hauv ko. Cas lub qab lawm cov nrag tswv kiag nkaus nyab rau paub, ua neeg tswv xwb neeg tiag neeg ceeb tswv xwb luag los rau tsis, ua neeg xwb neeg tiag neeg ceeb xwb los no ces tsis caj neeg tsis miab tshav tsis ntug kuj mus tas ib tsis tas neeg caj neeg miab nkawd txwv tuaj me txwv li me phim las qhov li vauv kws pom tub xeeb txaj kws na ua los kws. Tsis muaj dab li li mas ces mej ho tas no ces Hais yog no hais yog ib tug. Hnav mej cov neeg zoo os, cov qab tsuv neeg phem no, qaum cov lais yus cov kev. Mej cov koj ho, neeg xwb neeg xwb luag ces nim lub ces tsis tab mas tsis me tshav ntuj kub. Yuav tsis has tsis kam haus xwb. Tas tas koj tes txeev koj tes haus. Yog yuav tau. Yog quaj qha mas qha yuav ntse os. Tau. Mov tau. Tau ces noj mov. Koj, Đi nhá, đừng vội về, xong là ở đây nói chuyện với anh nhá. Trò chuyện vui, xong là mai mới về, có việc thì mai mới làm nhá. Rau sab cov lub poj niam hauv lwm kawg. Rau kev hauv tsis, cov puas hlub yus, cov puas hlub yus ne. Ua lub ua sab yus los luag li tas ua meej mom thiab. Dej tso pum tau tus kwv theej cai neeg li so, tso sau li rau tsev tso tau ib xeem tsev xwb tsev. Ob ces ntshe tib zos txug kuv niam kuv txiv heev tos li tau ces yog tus tsaug kev dlaag plhuav tib txawm sau kev dlaag plhuav txawm. Tus lug tswv rau tus koj tswv nyob o lauj li txug ho muaj neeg lug tswv rau neeg koj tswv nyob o lauj ciaj. Tso pum tswv tau tus kwv neeg cov neeg li tso neeg txawm eej sau li roog cev li tso ua tswv tau ib xeem cawv xwb tiv cawv li yeej. Tsuas muaj ntxaij ntsuab sau li roog cev nws tsuas ua tswv tau ib xeem cawv xwb cawv li tshuav ib los vim hais tsuas koj xwb txuj li tsuas qhov laj tsuas kuv tuaj nug txuj li nug tau cov pij muaj koj li npog tus txaij ntshai nyob xwb hauv ib xeem cawv xwb cawv tib mus cawv tshuav rau qhov. Tsam ncaj ncaj nuav. Nws miv suab lug, sawv sawv, tus sawv, Muab mov muab ntsim tuaj. Khav yawm yaj cov kwv tij txiv tub cov lug ua no. Tus saib na, tus saib ces haus ne. Saib, tso tus saib kom tus saib, tus saib na, tus Txiv tsis tau tub tau es kuv ua txiv kom ua tub no. Twb kag cuaj cuav Koj mas meej no lawm. Puas los yawm laus loj ntau lawm, puas los yawm laus loj ntau lawm. Nam ntxawm txwb ntxawm loj ntau lawm, nam ntxawm txwb ntxawm loj ntau lawm. Nuj tij nuj npawg loj ntau lawm, nuj tij npawg loj ntau lawm. Puj laub yawg laus loj ntau lawm. Puj laub yawg laus loj ntau lawm. Xwm Khej Tsa Xeeb twb loj ntau lawm. Tshuav Kaj Tsav Txwm loj ntau lawm. Kuv ntshe yam mus quay video peb noj tshoob na. Nug Kim Nug Tiv loj ntau lawm. Nug Tiv ntau. Yam nyob kiag tawm saum mam li os. Twb tas los los. Koj hab lim txwv no ntoo mos txwv txwv. Nyob kiag koj tawm saum mam tij laug. Kuv tawm saum yam. Tawm saum mam internet. Tsis toob tsis paub hais. Ob nub ib mam paub hais yam. Kuv tias ib mob tua qab yam. Nyob kiag nuav tsa. Li twb no. Qhov muag no tsis tua. Pab xwb pab kiag mas, pab has kiag. Yuav yus coj hos yuav tsis coj yuav ua yam na. Ua tshoob nyuaj kawg os. Tsis qaug cev mas lo lus kawg dab qaug cev ua tsis ncu li. Coj lev puab tsis quan trọng, has cov pem yus mus nrad mas tsis txhawj li, txhawj tuaj cov pem xwb tiag no. Has txhawj pem nkaus txoj nrad mas tuaj plag li, txhawj tag kiv pem. Yog nrad, tas mas nrad mas txhawj txhawj puab pem puab tsis ua lo yus tsis laj tog. Dag mam los. Txwv suav tau mus nce su zog, tuaj saib poj ib plev mam mus. Ua mi quav num ho. Su zog ib txwm qhov tias mus xwb. Su zog. Nce ib txwm mus tim koj ib plaub tuaj nraim koj los. Tsis yuav cuag tuaj hlob. Cas tsis pom Hmoob nrog tsev li ne.